Tomamos 4 bajalenguas y los cortamos por la mitad. Hacemos lo mismo con los otros 3 bajalenguas. En un extremo los cortamos para que queden rectos. Los cortamos así para luego empatarlos, para que nuestro telar sea más largo. Tomamos los palitos de paleta. La cantidad de palitos dependerá de qué tan grande queramos hacer el telar. Marcamos el palito a la mitad, horizontal como verticalmente. Y lo cortamos. Pasamos varias veces el bisturí. Ahora marcamos la mitad del palito, por ambos lados. Hacemos lo mismo con todos los palitos. Tomamos el cautín y los palitos de paleta que acabamos de cortar por la mitad. En la mitad que habíamos marcado previamente, pasamos el cautín para hacer un huequito. El huequito debe ir bien centrado y no tan grande. Para que el huequito quede más alargado, hacemos 2 huequitos más, uno a cada lado.
Deslizamos el cautín desde el primer hueco hasta el tercero para crear la ranura. Debe quedar bien en el centro, que no esté muy a la orilla. Y lo mismo hacemos con todos los palitos. Aquí yo he pegado ya algunos. El bajalenguas lo marqué nuevamente por la mitad, para que a la hora de pegar los palitos de paleta me queden a igual altura. Voy a agregar estos palitos. Tomé un bajalenguas y lo corté por la mitad. El largo de los bajalenguas puede variar. Todo depende de qué tan largo desees hacer el telar y los palitos de paleta que desees agregar. Voy a añadirlos para que mi telar quede más grande. Recuerda marcarlos por la mitad. Para pegarlos usamos el pegante para madera. Tomamos el telar, con la mitad de un palito de paleta. Voy a usar un pedacito más pequeño. Aplicamos pegante. Empatamos los bajalengua y pegamos el palito. Hacemos lo mismo en la parte de abajo.
Esperamos que se seque para poder añadir los otros palitos. Tomamos los palitos y el pegante. Vamos a pegarlos como si formáramos de nuevo el palito de paleta. Pero dejando un pequeño espacio entre ellos. Si deseamos podemos aplicar pegante aquí, en el borde marcado y en el palito, o solamente en el palito. Ahora aplicamos pegante a los palitos de paleta. Como aquí ya está formado el palito, lo pegaríamos mirando hacia allá, con la curva hacia la izquierda. Aplicamos pegante en las puntas. Guiándonos por la línea, lo pegamos, dejando un pequeño espacio entre palito y palito. Por aquí pasarán los hilos también, apenas para que pase el hilo. Ni muy despegado ni muy pegado. Seguimos con el otro palito, con la curva mirando hacia la derecha. El siguiente, con la curva mirando hacia la izquierda. Siguiente palito, con la curva mirando hacia la derecha. Entre más pegante apliquen, mejor. Entre más palitos, más ancha será nuestra gasa.
Dejamos secar un poquito el pegante. Cuando ya tengamos la cantidad de palitos que queramos y el tamaño del telar, los vamos a cubrir. Aplicamos pegante. Con otra mitad de palito de paleta, un pedacito, podemos nivelar para que no quede en el aire. Lo pegamos en la esquina. Hacemos lo mismo con todas las esquinas. Y pegamos el bajalenguas. Para que se pegue mejor podemos colocarle ganchos. Tomamos la otra mitad del bajalenguas. Yo no ocupé todo el palito. Lo voy a cortar hasta aquí. Aplicamos pegante. Ponemos un gancho en la unión. Y en el final. Hacemos lo mismo en la parte de abajo. Recuerden colocar los palitos de nivelación.
Dejamos secar toda la noche. También podemos hacerlos con los palitos completos. Es el mismo procedimiento. Y ya está listo para usarse.